Aski jayp'ukipana munat jilat kullakanaka, sum arunt'asiñäni chinuqa phaxsina, 16 urunakawa saraqt'ayxaraki, ukham sasina jichhakucha yatxatäwinakampi qallantapxañäni, Huacho tuqikama purt'añäni, kunapachatixa quripasiñ utana pä warminakaru jiwt'ayäna, khititixa jupawa juchanispaxa sasina jichha qhantatiwa katuntapxarakïna, yatxatt'añäni. Ventanilla tuqinwa jakipxataynaxa Cristian Trujillo Bardales. Jupawa, Huacho tuqiwjitanxa, jil sullkani kullakanakaruxa jiwayasapänaxa sasinwa, policía pallapallanakaxa, Santa Rosa, asentamiento humano tuqiwjitanwa, qhantatiwa katjapxarakitayna. Cristian Ronaldo Trujillo Bardales, jupawa, aka warminakaruxa jiwayasapänax, thaqhatänaw, jichhaxa katjataw, jichhüruwa ña, 4 qhantati pacharuwa, ADCP, sector Santa Rosa, asentamiento humano tuqiwjitanwa katjapxtx. Policía pallapallanakaru uñjasinxa, aka jaqixa uka tuqiwjitatxa qhispiñwa munataynax, ukatwa, agentes pallapallanakasti, k'atakipuniwa katuntapxarakitayna. Kullakapan utapthay thaqhiriw saratarakïnax, janiw ukankataynatix. Uk yatisinxa, Santa Rosa asentamiento humano tuqiwjitanxa, yaqha utan utjix sasinwa yatxatatarakïnax. K'atakipuniw uka tuqiruxa sarawatarakïna. Policía pallapallanak uñjasinxa, aka jaqixa qhispiñwa munawxix. Utat k'atakipuniwa auto thakiwjitaruxa mistunix. Uk uñjasinxa policía pallapallanakaxa k'atakipuniwa katuntapxarakix, ukatxa aka tuqiruwa apanitäxarakïnax. Trujillo Bardales, 22 maraniwa, Dipol, qurpasiña utana, domingo uruxa, kawkchhapi, habitación uta manqhanti, aka kullakanakaru jiwat katxapxataynaxa, uka manqhat mistunkirwa, unuqir jamuqanak apaqt'irinakaxa apaqt'arakitayna. Huaura, nayrïri Juzgado de Investigación Preparatoria tuqiwjitatsti, aka jaqixa 72 horas pachanaka katuntatäpäna sasinwa saripxarakitayna, uka pachanwa, Fiscalía jucha arktirinakaxa arsuyapxarakïni. Jichhasti, Huacho marka, Departamento de Investigación Criminal, Depincri, tuqina katuntataw jaqhatasiraki. Jichhasti yatiyäwimpi mayjt'apxañäni La Libertad sullka suyuwjitaru purt'añäni. Pataz provincia tuqiwjitana jallutat purintxarakïna, kikiparakiwa chhijchhisa chhijchhintarakïna, ukatsti niy 80 wila masinakawa anchhikamaxa t'aqhisitapxi, yatxatt'añäni. Pataz provinciaxa, jan askina wali t'aqhisiwirwa jaqhatasix. La Libertad sullka suyuwjitan, jichha qhipa semananakan jallusinti purintatat ukampirus, chhijchhis chhijchhintatat, Buldibuyo localidad chiqawjita kikiparak, yaqhapa comunidades tuqiwjitanakas, khaysa Pataz provincia tuqiwjitan, sinti t'aqhisitäxapxapuniwa. Luis Rodríguez jupax, Pataz tuqit consejero regionalax yatiyanirakïn, jichha paskir semanan, jallusinti purintatat, yapunakat, waranqans waranqapjil hectáreanakax apasxi sas, chiqans, 30 centímetrokamax chhullunkayampïnaw, kamisas, tunqu, ch'uqi, trigo, cebada, yaqha achunakas, q'alpuniw apatäxarakïn. Tatpuniw chhijchhis chhijchhintarakïn, ukat, distritowjitat, Coliseo Cerradot mujinapas jalaqtarakïn, kikiparakni, 50 utanakax q'alaw usuyatäxapunïnaw, yaqhapanakas janiw utjañjamäxarakit. Chhijchhintawitxa, waranqa waranqa hectárea yapunakawa liju apjatapuniw, auto thakinakaxa janiwa sarnaqañjamäkitix, utanakasa jan walt'äwinkarakiw, ña 80 wila masinakawa, utanakapatxa ña chikatapuniwa yänakapaxa apjataxa sasinwa yatiyanipxarakix. Janiw usuchjatanakas uñjasiwapxarakïnat, MAS tuqit, anchaw yanapt'anakas munapxaraki kunatix, Huancaspata, Hongón localidades tuqiwjitanaka kikiparak, Tayabamba localidad tuqiwjitat mäwjitas, jan askinkapxiwa. Lluqma uman tantawit, yaqhap chiqawjitas t'aqhisitarakïnaw, Waysito sector tuqiwjitan autonakax q'ala sayarpayatänawa. Pataz tuqit consejero, sullka markat p'iqinchirinakax, sullka suyuwjitat p'iqinchäwirux mayt'awpi luqapxarakïn, jall ukat amtupxarakïn, Subgerencia de Defensa Civil jall uka tuqitpachax, anchpacha yanapt'apxañapataki ukat, calaminanak, carpanak, colchonanak, chusinak, yaqhap yanapt'anakas apt'asiñapatak. Jichhasti yatiyäwimpi mayjt'apxañäni jilat kullakanaka, Arequipa sullka suyujitaru purt'añäni, jani jaqini arunaka walja markachirinakasa achjatata, Gerencia Regional de Salud tuqitpachaxa yatiyanirakïna, markachirinakatakixa antirrábicas uka vacunanakaw purinxi sasina. K'atampi yatiñatakixa Pierina Valencia yatir masisawa yatiyanini. Kamisaraki Pierina, kunanakas utji? Kamisaraki Brisaida, en Arequipa ha llegado un importante lote de vacunas antirrábicas. Es por ello que nosotros el día de hoy nos hemos trasladado hasta la Gerencia Regional de Salud para conversar con el jefe de zoonosis, el doctor Carlos González, quien nos va a comentar un poquito más cuál es la cantidad de vacunas que han llegado. Doctor, bienvenido a TVP. Buenos días. Sí, indicar que ha llegado un stock de 800 dosis de vacuna antirrábica humana, esto por la emergencia de falta de insumos a nivel nacional. Esto nos sirve para atender toda persona que ha sufrido un accidente por mordedura por can desconocido. Sí, indicar que tenemos seis establecimientos de referencia en la región Arequipa. Uno de ellos es Ampliación Paucarpata, Mariano Melgar, Edificadores Misti, Zamácola y Hunter. Y en la provincia de Caylloma tenemos el Centro de Salud Sangrita Pérez, que queda en el distrito de Majes, Pedregal. Teniendo en cuenta, doctor, que el año pasado se han registrado más de 5000 casos por mordedura, ¿se van a ampliar este lote de vacunas en la ciudad de Arequipa? Sí, indicar que este lote que llega por emergencia aproximadamente nos va a durar una semana, pero ya a nivel central el día de hoy ha confirmado que para esta semana está enviando 7000 dosis de vacuna antirrábica humana, que esto nos serviría para atender la demanda de la población durante 3 meses, ¿no? Que comprendería enero, febrero y marzo. ¿Se han reportado ya en lo que va del año accidentes por mordedura? Sí, diariamente se reporta alrededor de 100 accidentes por mordedura. Hoy día 15 estaríamos ya aproximadamente con 1500 accidentes que han sido reportados a nivel de la región en los diferentes establecimientos de salud. Indicar que toda persona que sufre un accidente por mordedura tiene que acudir al establecimiento de salud sí o sí. ¿Cuáles son los distritos donde se registra la mayor incidencia? Bueno, la mayor incidencia se presenta en Cerro Colorado, Paucarpata, Mariano Melgar y Yura. La recomendación entonces, doctor, a las personas que sean mordidas que acudan a los establecimientos. Sí, todo accidente por mordedura, toda persona tiene que primeramente reconocer al animal mordedor, lavar la herida con abundante agua y jabón y acudir sí o sí al establecimiento de salud. Ok, doctor, muchísimas gracias. Así es, entonces, Brisaida, conversábamos con el jefe de zoonosis, el doctor Carlos González, quien nos daba esta importante información. Han llegado un lote importante de vacunas antirrábicas humanas aquí a la ciudad de Arequipa para poder atender estos casos de accidentes por mordedura de canes. Con esta información vamos a regresar contigo. Chiqasa, askinaki Pierina, ukhamaw ist'awapxaraktana, emergenciat anchpachawa vacunanakasa purt'aniraki, ukatxa jichha semanatakisa walja vacunanakasa purt'anirakini, kimsa phaxsinakana vacunt'apxarakini, enero, febrero, achuqa, marzo phaxsinkuna, kimsa phaxsinakana, ukatpi mira kuna anuti achjaw japstamxa, qullañ utaru jak'acht'asipxañäni jilat kullakanaka. Jichhasti yatiyäwimpi mayjt'apxañäni Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social, MIDIS, jall uksa tuqitpachaxa kunaymana programas wakichäwinakaxa sart'askaraki, khus manq't'asiñataki, jisk'a wawasa k'umar jakañataki, qullqimpi yanapt'añataki, awicha chachilarusa yanapt'añataki, yaqhapanakasa, ukatpi k'uchiskañarakiwa niya 6000 waranqansa waranqapa jiskt'äwinakapi mimara 2023 marana kutt'apxarakitayna, jayst'apxarakitayna, jallakansti khitinakatixa wajcha tuqiwjitana jikxatt'asipchi, jilpachaninakawa jiskt'apxarakïna, kikiparakiwa niyasa kamisasa aka tuqita yanapt'äwixa utjixa, Huancayo, Comas, ukampirusa Villa María del Triunfo uksa tuqiwjitanakana yanapt'apxarakïna. MIDIS jall uksa tuqitpachaxa niyasa sanipxaraki juk'ampiwa, juykhu jaqinakatakixa sistema braille jall ukampiwa yanapt'asipkaraki, lenguaje de señas jall ukampi kikiparaki, qhichwa arsurinakarusa, ukhamapi kuna jiskt'äwiti utjchixa, 101 jakwiruxa inaki jan chanini jawst'asipkarakismawa, jan ukasaxa kuna módulo uka kipkarusa sart'asipkarakismawa. Jichhasti yatiyäwimpi mayjt'apxañäni jilat kullakanaka, q'illu wich'inkani mono choro sata k'usillusti Perú suyusana walrakiwa uñt'ataraki, jilpachaxa ansta quqa quqa tuqiw jitanakana utjasiraki ch'umaraqiw jitana, jilpachaxa jichhürunakansa chhaqtañsa munaraki, MINAM ukampirusa yaqhapa p'iqiñuta taypiw jitanakampixa chikañcht'asita irnaqt'asipkaraki jani chhaqtañapataki, yatxatt'añäni. Q'illu wich'inkan mono choro sata k'usillux Perú suyusat wali uñt'ata uywarakiwa, suyusan ch'umi tuqiw jitan mayakiw utjasiraki, ukat suyusan qullqinwa jamuqst'atarakix. Jilpachax San Martín, Amazonas ukampirus, Junín sullka suyuw jitanakan, urpuntat quqa quqaw jitanakana utjt'asipxaraki, q'illu jamañanitapata ukat q'illu wich'inkanitapat, ukatraki ukham sutiyatax ukat, sapa kimsa maranakanakiw qallunirakispax, ukat manq't'asirak puqutanak, laphinak ukat janch'akan uywanakas, ukampirus quqa quqaw jitanakan amstpachanwa jakasirakiñapax. Uraqinakas khusankañapatakix, walpuniw jupanakas yanapt'apxaraki, jathanaks khuspi achuqt'ayapxaraki, mäs tuqit janipi alluxas utjarakiti, jilpachax inpuniw katurxapxi, quqa quqanakas khuchupxi ukampirus, pachasas mayjt'atata, ukatpi janiw alluxas utjarakispat. Ministerio del Ambiente tuqitpachax, Amazonas sullka suyuw jitan irnaqt'apxañäni sasin amuykipt'asipkaraki, kunayman p'iqiñuta taypiw jitanakampi kipkarak, organizaciones civilanakampi kamisas, yunka wasi ukampirus, allpa yaku jupanakampi, chiqans jupanakapi k'usillus uywt'askakiñatakix, khuspi yanapt'apxani. Irnaqt'asipkarak qullqaptapt'asina jall ukham, akham k'usillunakas uywt'askakiñataki ukats uñjt'askakiñatakis, kipkarak comunidades campesinas tuqiw jitanakarus capacitt'apxañäni sasin amuykipt'asipkarak, kunatix jupanakapi chiqans sapurut sapururuw jupanakamp chika utjt'asipxaraki, ukat jupanakas uñjt'añans yanapt'apxarakispawa. Chiqans taqininakas mayacht'asit, aka uywat jan chhaqtuñapatakix khuspi yanapt'apxaraksna, ukat q'illu wich'inkan mono choro sata k'usill uywt'asipkakiñäni. Chiqansa uywt'asipkakiñäni, sarantasipkakiñäni, jichhaxa yatxatt'apxarakiñäni Misk'i Luriri Asociacionaru, akaxa Waruchiri uksa tuqiw jitana jupanakaxa ch'amañcht'asipkaraki, ukatsti niyasa proyecto Jakuwiñay jall uka tuqitpachawa yanapt'astasi khusrakiwa nayra tuqirusa mistusipkarakiwa, uñjt'añäni. Félix Chikiyuri jupax nayra tuqiru mistsuriw, Waruchiri uksa tuqitarakiwa, nayrax sueropan wanquyurunaka uywt'irïna, jichhax wanquyur uywt'añat mä asociacionanïxiw. Akax mayjt'arakïnax, kunapachatix jupax Concurso de Emprendimientos Rurales Inclusivos jall uka tuqin mä wakicha uñt'ayäna, FONCODES tuqit, Jakhuwiñay proyectun, ukats 10 atipst'irinakat maynirïnaw. Ukham atipst'asin, capacitación, asistencia técnica ukampirus, juk'amp colmenanakas alt'añatakix, ukanïxarakïnaw, jall ukampiw jupas akir asociacionas khus sart'arakïn. Nanakax uk yatisinxa, proyector mantapxt ukapachanxa, juk'ampil nanaka productosat ukanakxa ch'ullqinchapxtx, nanakax juk'ampil munapxayätx. Ukatwa derivados sata ukanakall aka producto uyanakatxa apsupxtx, jalea real, reinas mejoradas sata, yaqhanakampil. Don Potencio sata asociacionax jichhax mä planta de procesamiento ukanïxarakiw, jall ukham wanquyur misk' lurt'añataki ukats winant'añatakix, kikiparak derivadonakapas, kipkarak polinización sat ukas lurt'araki ukampirus, wali ch'amt'ata abejas reinas ukanakas aljt'arakiwa. Qallt'awin, kunapachatix lurt'apxirix, 160 kilonakaw lurt'apxirïna, jichhast 180 colmenanakampist misk'it niy 3000 kilonakaw lurt'apxaraki. Jichhast ukham wali yatisin, buenas prácticas apícolas jall uka taypinkarakispawa. Jilxa jasq'artall, kunjamarusa irnaqaskta ukatxa khusjamall amuyt'awxaraktax. Nanakax jichhaxa amuyt'asipktall, kunjamsa juk'ampi khus irnaqapxsna, aka irnaqaw ch'ullqinchapxsna sasina. Asociación qutjamaxa, juk'ampi nayraqataru sarantapxañäni aka irnaqäwimpix sasinall sapxaraktxa. Kunakit jupanakax wal lurt'apxix, qhatunakan walpi alt'apxaraki ukat, sapürut sapürurux juk'ampiw mirantañs munapxaraki. Chiqans, aka asociaciona nayra tuqir mistsuñapatakix, kunjamat sapürut sapürur ch'amt'asipxi, asesoriampi, churatampix, ukhamaw mist'apxaraki. Khusa yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, jichhaxa uñt'apxarakiñäni Wawan tataru, jupasti chiqansa programa Kunamasa Jall uka tuqita facilitadorarakiwa, ukat kawkhimasa wila masinakarusa yanapt'i, uka tuqita uñjt'añäni. Kamisas Caserío El Progreso uksa tuqiw jitan ch'ikisin, wal irnaqi, ch'amt'asisa ukat, wila masinakar yanapt'asinx, Quellua Chocha Centro Poblado tuqiw jitan, Arktañ pachaw, Namora distritow jitan, Cajamarca provincia tuqiw jitana jikxatt'asirak. 11 maranakanxiw, ukapachanwa Kunamas programa wakichäwiruxa jawsapxitux. Mä examen ukampiwa comunidad tuqitwa ajllipxitux, walja masinakaw utjänax, ukatxa nayaruw ajllipxitux. Santos Vázquez Pérez jupax, Programa Nacional Kunamas tuqit facilitadorawa, pä wawaniw ukat, comunidad tuqiw jitapans, wila masinakaru yatist'araki, kawkhims 36 phaxsinakat sullkirinakarux, jisk'a imilluqall wawanakaru uywt'aña uka tuqit. Uka tuqitxa, nayaxa jupanakaruxa iwxt'arakiriktwa, jupanaka jisk'a wawanakaru yanapt'apxañapatakix, ukatsa puesto de salud Qullaña utaruw apapxañapax, suma ch'ullqinchasir manq'anak manq't'apxañapax, manq'anak churañaxa wali wakisiriw, hierro, ukani manq'anakpunwa churapxañapaxa, t'uka usumpi jan katuyasipxañapatakix. Jall ukhamapi, q'alpacha maranakans, Palacios Rayco wila masin utaparu purt'araki, ukham, Lucinda mamaru, 30 phaxsinakat, Yeison wawaparu uywt'añata yaticht'añataki, Lucinda jupax sarakix, Santos tatan iwxt'äwinakapampix, jisk'a yuqall wawaxax, t'uka usurus atipjiwa sas. Na phayt'arapt wil, aycha, k'iwchanak ukat, k'awnitanakapas churaraktay, narux kunamasax yanapt'itux wawaxas k'umar jakasiñapatak. Chiqan Santos jupax, wali munasir awkiw, uñjt'iri, irptiri, wila masiparu nayra tuqir apst'añatakix, yapunrakiw irnaqt'i ukat, viudotapats, wawanakap layku irnaqt'askakiñapawa kikiparak, comunidad tuqit, wila masinak laykus. Uka sumarakisa, sart'askarakiwa ch'amt'asisa sullka suyuw jitanakaru purt'añäni, Huancavelica sullka suyuw jitansti Acobamba provincia tuqiw jitaxa, 81 maranakawa phuqhant'araki ukchañkamaxa, Cajamarca sullka suyuw jitan apt'asirakïnawa mayacht'asita, 13 provincias tuqiw jitanakata mä jach'a anat phunchhäwi uñjt'añäni. Huancavelica sullka suyuw jitanxa, Acobamba provinciawa 81 maranakwa phuqhantaraki. Calle thakiw jitanakana anata thuqt'äwinakampiwa uruqt'ayapxarakïna. Aka uruqt'ayäwinisti autoridades regionales, provinciales, ukakipkaraki locales p'iqt'irinakawa chikt'apxarakïna, misa Te Deum luqtäwimpiwa qalltapxarakïna, ukxaruxa banderanakwa warkatapxarakïna, nayrxa marka irpiriwa arsurakïna, ukxarusti sullka suyu irpiriwa arsurakïna. Acobamba markasti El Paraíso de la Navidad uka sutimpi uñt'atarakiwa. Huancavelica sullka suyuw jitanxa paqallqu provincianakawa utjaraki, Acobamba ukawa mä maynirixa. Aka tuqiw jitanxa yapu yapuchasnwa achuqt'ayataraka aljapxaraki, jilsti ch'uqpunwa achuqt'ayapxarakixa. Ukatxa walja maranakawa umatwa t'aqhist'apxarakïna, aka tuqiw jitanxa umaxa janiwa utjkarakïnatixa. Acobamba capital markaw jitanxa, 80 metros manqhanwa umxa jakipxtxa. Ukanxa, mä ch'ipxtanxa, 12 litros ukhama umawa utjix, Acobamba provincia tuqiwjitan utjasiri markachirinaka umasipxañapatakiwa walirakix. Perfil expediente uka lapxa wakichxapxtwa. Jichha marawa lurt'ayatanixa Acobamba marka irpäwi tuqiwjitata presupuesto qullqi wakichatampix. Akiri provincia tuqiwjitanxa Hospital Qullaña utawa janixa utjkitixa. 35.000 jilanipuniwa markachirinakaxa Qullaña utaru qullt'ayasirixa sarañxa munapxaraki, k'umara suma jakasipxañapatakixa. Leoncio Guallani Taype, Huancavelica sullkasuyu irpiristi, 184.000 waranqapa solisampiwa Qullaña utaxa utacht'ayatanixa, ukatsa pä maranaka pusi phaxsinakanwa aka lurt'ayawixa tukt'ayatäxanixa sasinwa sarajina. Maya tuqitsti Cajamarca sullkasiwjitanxa mayachasita anata urunaka uruqt'ayapxañäni sasinwa autoridades p'iqt'irinakaxa amtapxarakitayna. Jichha 2024 maransti anataxa jumätawa. El carnaval eres tú, uka amuyt'äwimpi uka arsuwimpiwa anata urunaka uruqt'ayañatakixa wajicht'apxarakitayna. Chiqas amuyt'ataskarakix Cajamarca sullkasuyuwjitasat 13 provincianakas mayak sartuñapatak, utjawisarjam, saräwinakasarjam, thuquwinakasarjam, ukapuniy tunu awichachachilanakasan saräwinakapax ch'amañcht'asini chiqans, Cajamarca sullkasuyuwjitasan 1800 maratpachay akham uruqt'ayasiskist. Akham mayachasita uruqt'ayapxañapatakiwa afiche jamuqsupxatayna, mä videoclip unuqir jamuqa lurt'apxatayna. Akirinakxa anata urunakxa kuna warurt'äwimpisa jilpachxa uruqt'ayapxanixa, uka warurt'äwimpiwa lurt'apxarakitayna. Cajamarca sullkasiwjitaru markat markata sariri turista jaqinaka juk'ampi alluqani purintapxañapatakiwa akhamxa lurapxarakitayna. Jichhasti Arequipa sullkasuyuwjitaru purt'añäni, Chivay jall uksa tuqiwjitana wititi phunchhäwi apt'asirakina, jall ukansti uñjt'asirakiw kawkhimasa jisk'ayu qallwawaxa wali k'uchiki muytasin, muytasin thuqt'araki. Video jamuqunixpirina uñjt'asipkaraksnaw kawkhimasa TikTokanpi apkatt'arakina, kawkhimasa jupasti wali suma sumiru pasapxart'asina thuqt'askaraki. Chiqansa akaxa Inmaculada Concepción mamitaru amtaskipanakasa thuqt'asiraki. Uka suma thuqt'askiwa jisk'ayu qallasa wititi thuquwi Arequipa tuqinkirinakarusa arunt'apxarakiñäni, ukch'arusa purt'apxaraktana. Jichhaxa samart'añäni, nuqanchik wakichäwimpisa kutt'anipxañäni.